Bapak Ibu saudara terkasih dalam Tuhan, pasamanipun Gusti wonten ing GTC Pati Timur lan Dayat Kalimulya, sumangga kita sami sesarengan miwiti pangibadah ing wanci enjang punika. Kita siapaken manah kita, pilih pitulungan kita punika pinangganipun saking asmanipun Yehuwa ingkang nitaken langit lan bumi, ingkang boten nilar ing peryaning astanipun, so ingkang tansah netepi kasetyanipun langgeng ing salami laminipun. Haleluya, amin. Semoga kita sami memuji Gusti. Kita repayaken kidung pasamuan Jawi nomor kalih. Allah Maha Suci. Rahmat lan tentrem rahayu saking Allah Rama kita lan Gusti Yesus Kristus wonten ing para Bapak Ibu so sedaya pasamuanipun Gusti. Haleluya, amin. Bapak Ibu saudara ingkang kinasih, sugeng enjang sugeng pangabekti kagem pasamuanipun Gusti ing dinten ingkang endah punika. Wonten kasempatan ingkang endah punika kula lan Bapak Ibu tasih saged memuji Gusti marep wonten ing ngarsanipun Gusti kanthi pangibadah. Sumangga Bapak Ibu ingkang kinasih, kita repayaken kidung pasamanipun Gusti nomor 23 padhanipun setunggal lan 3, puji mring Allah. Mring Allah. Mring Allah Pangeran Sang Maha Wisesa, muji Ramya tiga. Puji mring Allah kang sung tentrem raharja nyata, tansah ngaganjar begja mring tiyang kang sestu pracaya. Puji mring Allah kang sung tentrem raharja nyata,
Bapak Ibu saudara ingkang kinasih, sumangga kita sami sarengan maos dawuh pangandikaipun Gusti ingkang badhe kula lan Bapak Ibu mangke sinaoni sesarengan ingkang kapendhet saking seratipun Bapak Rasul Paulus saking setunggal Korintus bab setunggal ayatipun 8 ngantos 9. Kalau ngagem bahasa Indonesia, kalau badhe maosaken kagem Bapak Ibu sedaya kados mekaten dawuh pangandikaipun Gusti. Setunggal Korintus bab setunggal ayatipun 8 ngantos 9. Ia juga akan meneguhkan kamu sampai kepada kesudahannya, sehingga kamu tak bercacat pada hari Tuhan kita Yesus Kristus. Allah yang memanggil kamu kepada persekutuan dengan anaknya Yesus Kristus Tuhan kita adalah setia. Ulang kembali. Ia juga akan meneguhkan kamu sampai kepada kesudahannya, sehingga kamu tak bercacat pada hari Tuhan kita Yesus Kristus. Allah yang memanggil kamu kepada persekutuan dengan anaknya Yesus Kristus Tuhan kita adalah setia. Amin. Bapak Ibu saudara ingkang kinasih, sumangga saderengipun kita sinau sesarengan dawuh kanipun Gusti, kita sami mlebet wonten ing pandonga sapaat kawula ingkang nderekaken. Monggo kita sami ndedonga. Gusti Allah ingkang kala tepang Gusti kawula Yesus Kristus, mboten wonten alasan menawi kawula mboten ngucap syukur wonten ing wanci enjang punika. Kasempatan ingkang endah kala lan pasamanipun Gusti wonten ing Brayat GTJ Pati Timur lan Brayat Kalimulya saged sesarengan nderek pangibadah ing wanci enjang punika Gusti kala pasrahaken dumateng Gusti. Gusti kambak ingkang beri tansah campur asta. Gusti kambak ingkang beri tansah nganti sedaya pangibadah punika. Pasamanipun Gusti kang nderek wonten saking dalem saking Gusti berkahi. Awit Gusti tansah tresnani pasamanipun Gusti. Kula ugi ndedonga kagem sedaya pasamuan ingkang sampun nderek ngladosi ing wanci enjang punika wonten ing ibadah online punika. Gusti ugi berkahi. Punapa ingkang dipun tindakaken gesangipun panyambut damelipun bayatipun keluarganipun kala pasrahaken dumateng Gusti. Kala ugi tunggalaken manah kala Gusti ing wanci enjang punika ndedonga kagem pasamanipun Gusti wonten ing Pati Timur lan Kalimulya. Kala ndedonga mboten pedhot-pedhotnipun ndedonga kagem pasamanipun Gusti ingkang sampun yuswa Gusti. Awit kahanan, awit situasi kondisi ingkang kados mekaten pasamanipun Gusti ingkang sampun yuswa dipun watesi boten pareng nderek masekuton sesarengan wonten ing gereja lan sedaya pasamuan ingkang ugi boten saged nderek masekuton kados ing wanci enjang punika. Kalau pasamanipun Gusti ingkang sampun yuswa punika wonten ing ngarsanipun Gusti menawi wonten ing wekdal menika ngrasaken badanipun kirang sehat Gusti. Kalau sesarengan ndedonga nyuwun dumateng Gusti, Gusti tumpang asta paring kasarasan paring pemulihan ingkang nembe sisah Gusti paring panglipuran Gusti. Gusti cekapi kabetahan-kabetahanipun punapa yang dados pergumulan gesangipun supados namung Gusti Yesus piyambak ingkang wonten ing manahipun. Kalau kita ndedonga kagem Brayat ingkang nderek njagi, nderek ngrimat, Gusti ugi berkahi gesangipun, berkah-berkatipun badhe tansah mbleber wonten ing bayatipun Gusti ingkang sampun yuswa punika. Supados iman kapitadosanipun saya caket, saya mantep, saya tetep pitados sekalian Gusti Yesus. Sepindah malih kalau pasrahaken pasamanipun Gusti ingkang sampun yuswa punika wonten ing ngarsanipun Gusti. Kalau kita boten supe Gusti ndedonga kagem Brayat pasamanipun Gusti wonten ing Pati Timur lan ugi wonten ing Kalimulya saking lare-lare alit Gusti yang tasih wonten ing masa-masa pertumbuhan lan perkembanganipun Gusti berkahi pertumbuhan dan pengembanganipun kanthi berkah kesehatan, berkah kecekapan sekolahipun, pendidikanipun. Kalau pasrahaken dumateng Gusti luwih masa depanipun kalau pasrahaken dumateng Gusti. Lalu kita ndedonga kagem pasamanipun Gusti ingkang dados tiyang sepuh
ingkang derek nglontah derek didik Gusti berkahi gesangipun supados saged didik saged nglontah putra-putrinipun kanthi cunduk kalian angger-angger lan dawuh pangandikanipun Gusti. Gusti berkahi panyambut damelipun Gusti ingkang pegawai negeri, ingkang karyawan swasta, wira swasta, dagang, tani lan sanes-sanesipun kalau pasraken dumateng Gusti. Awit sedaya punika peparingnipun Gusti supados kala saged nyekapi kabetan-kabetan gesang kala sesarengan. Luwih-luwih gesang kala punika saged dados berkat kagem sedaya tiyang wonten ing kiwa tengen kawula, kagem pasamuanipun Gusti lan sedaya punika kagem kamulyanipun Gusti. Kalau pasraken sedaya pasamuanipun Gusti wonten ing astanipun Gusti. Kalau kita tunggu kagem pasamuanipun Gusti wonten ing Kitab Kalimulya. Ingkang wanci enjang punika nembe ngraosaken badanipun kirang sehat Gusti. Pemulihan saking sakitnipun. Kalau pitados Gusti ugi badhe enggal pulihaken, Gusti badhe enggal sarasaken supados saged nindakaken jejibahan tanggung jawab pakaryan kanthi sae kados saderengipun. Baik kalau pitados bilih menawi Gusti sampun tumpang asta. Mboten badhe wonten kuwas ingkang saking pundi kemawon ingkang saged ngalang-alangi. Kalau kinten donga Gusti agem pasamuanipun Gusti ingkang menawi ing wanci enjang punika ngraosaken tebih kalian Gusti luwih gadhahi pikajeng badhe nebih kalian Gusti awit menawi pergumulan perkawis ingkang dipun adepi kalau nyuwun dumateng Gusti ketuk manahipun. Bila namung Gusti Yesus punika cepengan gesangipun, namung pitados kalian Gusti Yesus punika margi ingkang leres, margi ingkang wilujeng. Kalau pasraken pasamuanipun Gusti, duh Gusti, kalau kinten donga kagem pasamuanipun Gusti, ingkang gadhahi pergumulan bab yang sepuhnipun, semah garwa, putra-putrinipun, mantu wayanipun kala pasaken dumateng Gusti. Awit Gusti punika ingkang badhe tansah paring pitulung campur asta dumateng sedaya punika. Kalau kita donga Gusti kagem kahanan bangsa lan negeri kawula bangsa Indonesia punika. Wonten ing era pandemi Covid-19 punika Gusti. Gusti kambak ingkang badhe tansah paring pitulung kagem pemimpin-pemimpin kawula wonten ing tataran tingkat inggil ngantos tingkat dusun supados sedaya kebijakan-kebijakan ingkang dipun pendhet punika damel tentrem, damel kasaenan kagem sedaya tiyang Gusti supados kala sesarengan pasamuanipun Gusti wonten ing Pati Timur lan Kalimulya lan ugi sedaya tiyang ingkang pitados kalian Gusti saged nglampahi gesang kanthi sae kanthi tetep setia dumateng Gusti lan ngendelaken Gusti wonten ing gesang kawula sesarengan. Matur nuwun Gusti, matur nuwun. Kalau ugi pasrahaken pradhataning pasamuan wonten ing GTC Pati Timur. Wonten ing wekdal-wekdal menika Gusti kathah sanget tantangan-tantangan pelatusan. Nanging kala pitados menawi kala namung saged pasrah dumateng Gusti, nyuwun dumateng Gusti. Gusti gambak ingkang badhe tansah nata ngatur lan campur asta dumateng sedaya rancangan pelatusan wonten ing pasamuanipun Gusti supados napa ingkang kala saged tindakaken punika awit tansah campur astanipun Gusti mboten awit kagiyatan kawula. Gusti berkahi pasamuanipun Gusti kanthi berkat kacekapan, Gusti berkahi panyambut damelipun awit kala pitados menawi Gusti sampun campur asta mboten wonten ingkang mokal. Matur nuwun Gusti, matur nuwun. Kalau ugi pasrahaken dawuh pangandikanipun Gusti ing wanci enjang punika, Gusti kambak ingkang badhe tansah paring pangantosan, paring panuntun supados dawuh pangandikanipun Gusti punika saged kala sinaoni sesarengan. Matur nuwun Gusti, matur nuwun. Pangibadah ing wanci enjang punika tengan ngantos pungkasanipun mangki. Kawula pasrahaken dumateng Gusti kawula Yesus Kristus. Haleluya. Amin. Bapak Ibu sedherek ingkang kinasih,
sumangga kita sami sesarengan sinau dawuh pangandikanipun Gusti. Salam Bapak Ibu lan ugi pasamuanipun Gusti ingkang nderek pangibadah online utawi daring wonten ing dalem. Gusti tansah berkahi, Gusti tansah campur asta dumateng gesang Bapak Ibu sederek sedaya. Bapak Ibu saudara ingkang kinasih, sumangga kita wangsul malih kalian dawuh pangandikanipun Gusti ingkang kapendhet saking setunggal Korintus bab setunggal ayat 8 ngantos 9. Kula paringi tema utawi irah-irahan kuasa kesetiaan. Kuasa kesetiaan. Ia juga akan meneguhkan kamu sampai kepada kesudahannya, sehingga kamu tak bercacat pada hari Tuhan kita Yesus Kristus. Allah yang memanggil kamu kepada persekutuannya dengan anaknya Yesus Kristus, Tuhan kita adalah setia. Bapak Ibu saudara ingkang kinasih, dalam kamus bahasa Indonesia setia artinya patuh, teguh hati dan mempunyai pendirian tetap. Atosipun tiang-tiang ingkang setia punika nggadahi mana yang kuat, yang patuh, yang taat. Kesetiaan merupakan salah satu sifat orang-orang kudus. Dados kula lan Bapak Ibu punika tiang-tiang ingkang dipun kuduskan Tuhan. Dan itu adalah satu sifat kesetiaan tiang-tiang ingkang pitados kalian Gusti. Napa kula lan Bapak Ibu sampun setia? Pertanyaanipun kados mekaten. Wonten ing situasi kondisi kados mekaten kadang kula lan Bapak Ibu ugi kuwatir, was-was. Mungkin kula lan Bapak Ibu riyen saderengipun wonten pandemi, saderengipun wonten Covid punika nderek ngladosi luar biasa. Wonten kegiatan punapa kemawon wonten ing setunggal wonten ing gereja, wonten ing pasamuan kula lan Bapak Ibu mboten nate absen. Nanging awit situasi lan kondisi punika kadang damel kula lan Bapak Ibu was-was. Mboten usah Bapak Ibu, kula kadang pribadi kados mekaten Bapak Ibu. Nggih. Sakniki kemawon badhe pemberkatan nikah punika kedah tes antigen. Kula wingi ditelepon sederek, Mas, sok Rebo dak siapan? Jenengan dados seksi lho. Ya siap. Ning Selasa tes antigen dhisik yo. Wonten GKMI Winong, GKMI mriki. Tes antigen dhisik yo. Tamune wong 10 tok, pembelai laki-laki sedoso, pembelai pria laki-laki 5, pria perempuan 5. Termasuk kula. Dumung 5 tok berarti mau nganteni orang tua perwakilan keluarga kalih bayangke sakniki 10 orang dari kudu tes antigen. Mas syarate saka gereja ambek catatan sipil. Ya wis tak tes antigen. Terus kula daftar teng TMK MCKU mriki wis di Selasa kula antigen. Kula mboten nate antigen lha ibu telo. Wingi ngono dak tak gawake ke rumah sakit, tak antigen ning omah, engko surate tak geke. Bagian jane sih. Tapi nang kinasih, kanan-kanan kados kuratan. Situasi kondisi kudu kadang khawatir. Mangkat gereja ora, mangkat gereja ora, mangkat gereja ora kanan kaya ngene. Kadang kula pribadi mikir, apa iku gereja iku ya sing nyebar penyakit. Niku pribadi kula Bapak Ibu ingkang. Nanging Bapak Ibu ingkang memang kahanan menika ndamel kula lan Bapak Ibu khawatir. Kadang dipun damel was-was, kadang kesetiaan kula lan Bapak Ibu dipun uji. Yang setia melayani, setia beribadah, dipun uji kalian Gusti. Situasi kados mekaten. Dan juga merupakan salah satu buah dari Roh Kudus. Jadi kesetiaan punika salah satu buah dari Roh Kudus. Buah roh yang pitados kalian Gusti. Ngedalaken uwah ingkang sae salah setunggalipun kesetiaan punika. Dan ugi kesetiaan harus dimiliki semua orang percaya yang kepada Tuhan. Terus yang ingkang pitados punika kadang nggadahi kesetiaan Bapak Ibu mungkin asih. Nggih, kesetiaan. Jemaat Tuhan di tempat ini sering diingatkan,
Kalau Tuhan boleh memberkati sampai titik di hari ini Bapak Ibu yang kinasih, dengan perjalanan jenengan saya dan Bapak Ibu pasamanipun Gusti, yang sisa memang adalah bertahan untuk setia. Angin monggo kita sinau saking nas punika, saking setunggal Korintus bab setunggal bab setunggal ayat 8 ngantos 9 ingkang sepindah ingkang saged kita sinaoni punika. Allah yang meneguhkan utawi Allah yang menguatkan, Ia juga akan meneguhkan kamu sampai kepada kesudahannya. Bapak Ibu yang kinasih, jangan terkejut jika kita takut, mudah khawatir, mudah membenci, dan mudah jatuh ke dalam dosa jika kita tidak pernah membaca firman Tuhan di dalam keseharian kita. Bapak yang kinasih, atas ini pun apa? Dalam setiap kehidupan tiang-tiang ingkang pitados, tiang-tiang ingkang gesang punika, pitados kalian Gusti Yesus punika kedah purun sinau dawuh pangandikanipun Gusti. Saya dan Bapak Ibu tahu dalam setiap kegiatan persekutuan, ibadah maupun minggu persekutuan, pelepasan, penyembuhan dan sebagainya mesti didasari dan diakhiri dengan firman Tuhan. Untuk apa? Untuk meneguhkan saya dan Bapak Ibu, untuk menguatkan saya dan Bapak Ibu. Bukan hanya sekedar datang berdoa selesai memuji nama Tuhan, tapi ada firman yang disampaikan yang menguatkan saya dan Bapak Ibu, meneguhkan, menguatkan. Membaca firman Tuhan bukanlah syarat untuk masuk dalam surga, bukan, melainkan sumber kekuatan yang telah Tuhan sediakan. Dawuh pangandikanipun Gusti pun kau kegiatan kula lan Bapak Ibu, perkataan Tuhan itu ya dan amin Bapak Ibu. Mungkin saat ini kita sedang bergumul tentang banyak hal dengan situasi dan kondisi Bapak Ibu yang kinasih. Ada seorang hamba Tuhan yang cukup terkenal Bapak Ibu, saya melihat di YouTube-nya, dan dia mengatakan bahwa dia memiliki karunia penglihatan, tapi semua karunia perlu diuji. Dia adalah Pastor Daud Tony, mantan dukun yang terkenal. Dia mengatakan bahwa prediksi COVID ini tahun ini akan tetap seperti ini, dan tahun 2022 dia mengatakan bangsa kita dan kita orang-orang percaya baru akan belajar tentang yang namanya new normal, belajar, dan virus ini akan error. Dia menyampaikan seperti itu 5 tahun lagi, dan virus ini tidak bisa hilang Bapak Ibu. Nantinya dia akan seperti flu. Jadi sudah terbiasa. Ini sudah mulai banyak yang terbiasa Bapak Ibu, karena beberapa nakes saya melihat habis kena 10 hari 14 hari sembuh, gang seminggu kena lagi, ya udah biasa kayak gitu. Tapi memang kembali ke daya tahan tubuh. Dan itu sudah terjadi saat ini. Ini nanti ada vaksin yang ketiga untuk nakes, Moderna namanya vaksinnya, ada yang ketiga lagi. Gak tahu nanti apakah yang lain dapat vaksin ketiga lagi juga apa enggak. Tapi ini adalah tantangan, ini adalah penglihatan yang dilihat oleh seorang hamba Tuhan. Tapi semua perlu diuji. Saya tidak percaya selalu, tapi perlu diuji. Tapi Bapak, apakah kita akan terus-terusan ketakutan? Apakah iman kita terus-terusan akan merasa takut? Saya sering sampaikan, kita hadapi dengan iman, dengan tetap taat, dengan fokus. Jadi Bapak Ibu yang kinasih, kita punya firman Tuhan yang menguatkan saya dan Bapak Ibu, yang meneguhkan saya dan Bapak Ibu sampai kepada kesudahannya. Saya menemukan bahwa ketika kita mau memiliki hubungan yang semakin dekat dengan Tuhan, maka akan semakin kuat dan semakin mampu kita dalam melakukan pekerjaan-pekerjaan yang baik. Ya, Bapak Ibu yang kinasih, pekerjaan-pekerjaan yang baik. Monggo, saat-saat seperti kita diingatkan dengan Tuhan, ternyata menungso kurano. Memang kita diciptakan dengan sempurna dari makhluk yang lain Bapak Ibu. Nah, dengan situasi kondisi ini mengingatkan kita bahwa kita adalah makhluk yang terbatas, makhluk yang tidak bisa mandiri. Jangan pernah merasa mandiri di luar Tuhan. Kita tidak bisa mandiri di luar Tuhan, kita butuh pertolongan Tuhan. Campur astonipun Gusti, nggih saestu. Kadang bisa mengatakan,
Secara pribadi saya bersyukur sampai hari ini. Nggih. Kadang kula was-wase pol Bapak Ibu. Kula mun cerita sibune niku saben dina candhaane niku. Nek cerita aku sadus nek ke rumah sakit bukan adus nek tekan omah, keramas neh. Nggih, kadang was-was. Padahal lelo nek dateng langsung ngamplok ibune. Kadang kados mekaten. Saya kuwatir. Nggih. Napa malih kula lemu Bapak Ibu, mau mikir, kadang bule om kula, Mas Teguh aja lemu-lemu ah. Nggih saestu kadang mikir secara pribadi, kula kuwatir ugi. Nanging kala pitados bilih Gusti badhe njagi gesang kula lan bapak menawi kula lan bapak tansah purun nyaket, tansah purun pitados kalian Gusti. Kita saged nindakaken pekerjaan-pekerjaan yang baik, pelayanan-pelayanan yang baik. Ambil bagian kita, Tuhan ambil bagiannya dalam setiap kehidupan kita. Punika ingkang kula pitadosi dumateng Gusti. Nggih, tetap berhikmat Bapak Ibu yang kinasih. Nggih. Oleh karena firman Tuhan sangat meneguhkan kita dan Tuhan menguatkan kita. Karena kita melakukannya bukan sebagai keharusan, melainkan lebih karena kasih kita kepada Tuhan. Kados pundi kula Bapak Ibu tresnani Gusti. Buktinipun apa? Nggih tresnani pasamuan. Tresnani pakaryanipun, menresnani rumah ibadahnipun, tresnani pelayanan punika. Bapak yang kita memang tantangan yang luar biasa. Saya setuju Bapak Ibu yang kita tantangan yang luar biasa. Semoga kita sami, karena kita punya Allah yang meneguhkan dan menguatkan kita. Dengan penyertaannya pada masa lampau dan sampai di titik ini, Tuhan sanggup memberi kekuatan dan semangat serta memberkati kita dengan sukacita berlimpah. Sukacita berlimpah. Alami kekuatan yang berasal dari Tuhan dan jadikanlah sebagai kesaksian kita akan Kristus untuk memberkati sesama. Terus Bapak Ibu yang kinasih, monggo kita sami mengalami peneguhan dari Tuhan yang menguatkan kesangkulan Bapak Ibu. Memang tidak mudah. Mboten gampil situasi dan kondisi kados mekaten. Sederhana kemawon. Biasane nek enten jemaat ingkang gerah, ingkang sakit, bangsul saking gerah sakit utawi mireng nembe gerah langsung riyin reguduk. Nggih napa mboten? Nggih, reguduk langsung. Saniki wis ngenteni kol telung dina, patang dina, limang dina ndelok ndongakno kabare sik kena apa. Itu pergumulan Bapak Ibu yang kinasih. Nanging memang kahanan situasi punika damel kula lan Bapak Ibu kados mekaten. Diajar kedah bijak ugi. Nanging iman punika kedah ugi kenceng. Kalau kita nggadahi Gusti Allah ingkang sepindah punika, Allah yang meneguhkan dan menguatkan kita. Supados napa? Menjadikan kita sebagai saksi untuk Kristus dan memberkati sesama. Punika mboten gampil, yang kedah disipun sinaoni sesarengan. Terus ia juga akan meneguhkan kamu sampai kepada kesudahannya, sampai akhirnya nanti. Dengan apa? Dengan firman Tuhan punika dawuh pangandikaipun Gusti. Ingkang kaping kalih, tak bercacat atau sempurna, sehingga kamu tak bercacat pada hari Tuhan kita Yesus Kristus. Kata tak bercacat utawi sempurna punika dapat diterjemahkan sebagai kata penuh, selesai, seutuhnya, berkembang. Bapak imajinasi, penuh, totalitas, sempurna punika. Gusti Allah punika Gusti ingkang luar biasa dumateng gesang kula lan Bapak Ibu. Bersyukur sampai hari ini Bapak imajinasi nggih. Karena juru selamat meminta kita untuk menjadi penuh, selesai, seutuhnya, berkembang, untuk menjadi disempurnakan dalam nilai-nilai dan sifat-sifat Dia dan Bapa kita di surga. Atasnipun sempurna punika berbicara bab perkawis karakter gesang kula lan Bapak Ibu pitados kalian Gusti. Saya medhak dinten kedanipun saya nyaket kalian Gusti. Saya pasrah kalian Gusti. Saya purun
neladani punapa ingkang sampun dipun tindakaken Gusti Yesus punika. Supados napa gesang kula lan Bapak Ibu tak bercacat dan sempurna sampai pada hari Tuhan kita Yesus Kristus. Pengkudusan yang sempurna atas diri seseorang yang percaya akan terlaksana pada saat Tuhan datang, Bapak Ibu, untuk saya dan Bapak Ibu. Kalau saya melihat beberapa di sosial media punika, banyak orang-orang seringkali menggabung-gabungkan kahanan dunia punika dengan akhir zaman. Kadang menyomot Alkitab tapi kurang pas. Judulnya kitab Injil tapi ayatnya saka perjanjian lama. Kadang tidak pas, Bapak Ibu. Injil mengatakan, Injil sudah menuliskan yang diambil dari kitab Amos, nabi kecil. Kadang mboten pas. Banyak sekali Bapak Ibu yang kinasih. Ngepas-ngepaski. Nggih, saya juga mengimani bahwa Tuhan akan datang yang kedua kali. Tapi Tuhan datang seperti pencuri. Tidak ada yang tahu kapan waktunya, tapi saya mengimani Tuhan pasti datang. Intinya siap buat napa mboten. Siap ndak kita? Punika Bapak Ibu kinasih, nggih saestu punika. Monggo kita sami sesarengan bahwa pengudusan terlaksana pada saat kedatangan Tuhan Yesus yang kedua kali kelak. Kekudusan adalah hasil dari suatu hubungan. Kados pundi kita nggadahi persekutuan kalian Gusti Allah. Kados pundi kula lan Bapak nggadahi hubungan ingkang sae kalian Gusti. Bapak ingkang kinasih. Kadang kula kalian Ibu Nelo nek kula pas ndedonga wonten, ya aku titip ndedonga. Ndedonga kok titip. Wong ndedonga iku masalah personal. Iman itu masalah personal hubunganmu dengan Tuhan. Saya hanya bisa menopang kula ngoten nggih. Yura ya. Iya toh. Iman itu masalah personalmu dengan Tuhan, pribadimu dengan Tuhan. Kalau hanya saya bisa menopang, mendukung dalam doa. Mungkin asih. Kados pundi hubungan pribadi kula lan Bapak Ibu kalian Gusti Allah. Kehidupan doa kita, kehidupan persekutuan kita. Dan bagaimana kula lan Bapak Ibu menyatakan kasih dalam setiap kehidupan kita. Manusia bisa sempurna bukan karena potensi diri. Manusia dimungkinkan sempurna karena kasih Tuhan. Betul awet kula lan Bapak Ibu dari potensi ingkang luar biasa, melayani dengan luar biasa dan sebagainya mboten. Melayani adalah bukti ucapan syukur kula lan Bapak Ibu. Saya sering menyampaikan Bapak Ibu, sampai kapanpun saya dan Bapak Ibu tidak akan pernah bisa membalas kebaikan Tuhan. Saya pernah sampaikan, ada orang-orang yang menyampaikan, itu dulu om saya menyampaikan, saya menjadi majelis karena saya ingin sebagai membalas kebaikan Tuhan dalam setiap kehidupan saya. Tekan omah kalau protes, loh om, terus majelis kok membalas kebaikan Tuhan dalam kehidupan keluarga jenengan. Sampai kapanpun kula lan Bapak Ibu tidak pernah bisa membalas kebaikan Tuhan. Itu sebagai ucapan syukur. Melayani Tuhan juga sebagai ucapan syukur Bapak Ibu yang kinasih. Saya sampai titik hari ini Bapak Ibu yang kinasih itu sebagai ucapan syukur. Bukan karena potensi yang luar biasa dari saya, tapi karena kasih Kristus. Kita dijadikan sempurna oleh Dia, sempurna. Bukan soal penampilan, bukan soal juga sosial ekonomi, atau sempurna dalam kesehatan kita. Sempurna karena kita hidup benar dan mampu bersyukur dalam segala perkara. Okay. Hidup benar dan mampu bersyukur dalam segala perkara. Kados pundi gesangipun tiyang-tiyang ingkang kados pundi kok gesangipun leres napa mboten? Saged bersyukur napa mboten? Kepengin kinasih. Monggo kita sami sesarengan dados pasamanipun Gusti ingkang gadhahi gesang yang tidak bercacat dan sempurna pada saatnya nanti. Tasih wonten ing donya punika kula lan Bapak Ibu dipun proses, wonten hubungan, dipun uji Bapak Ibu yang kinasih. Monggo kita sami sesarengan gadhahi hubungan ingkang sae kaliyan Gusti. Ingkang terakhir, ingkang 3, memiliki persekutuan dengan anaknya. Ayat ingkang 9,
Allah yang memanggil kamu kepada persekutuan dengan anaknya Yesus Kristus, Tuhan kita adalah setia. Bapak Ibu yang kinasih, kesetiaan Allah memanggil umatnya merupakan rancangan yang tidak dapat dilakukan atau ditebus dengan perbuatan maupun harta yang dimiliki umat. Bukan sakit, itu panggilan Tuhan. Tuhan memanggil saya dan Bapak Ibu. Mungkin ada yang mengatakan, saya pitados kalian Gusti, kula pitados kalian Gusti awet mbah-mbah kula punika tiyang Kristen, bapak ibu kula tiyang Kristen. Nggih. Karena saya dididik dalam lingkungan keluarga Kristen, saya dididik dalam lingkungan hamba Tuhan, pelayan Tuhan, tidak menjamin Bapak Ibu yang kinasih. Tapi panggilan Tuhan memanggil saya dan Bapak Ibu untuk mengikut Dia adalah Bapa sendiri, yaitu memanggil kita ke dalam persekutuan dengan anaknya, yaitu Yesus Kristus. Tuhan yang memiliki inisiatif kagem menimbali kulolan Bapak Ibu pitados kalian Gusti. Yesus memanggil kita hari ini adalah untuk mengikut Dia. Kita dipanggil untuk bersekutu, kita dipanggil untuk beribadah, kita dipanggil untuk selalu dekat dengan Tuhan, meluangkan waktu wekdal di tengah-tengah kesibukan kesangkulolan Bapak Ibu. Tuhan memanggil. Hari ini kita ada karena kita dipanggil oleh Tuhan, dan ketika kita mendengar firman Tuhan, kita dipanggil oleh Tuhan bukan karena keinginan manusia, bukan juga karena perbuatan manusia, tetapi Allah sendiri yang memanggil kita. Atas nipun napa? Gusti punika tresnani gesangkulolan Bapak Ibu. Kalau sempat sinau bab perkawis, banyak orang yang mengatakan ternyata Tuhan itu sangat memperhatikan kehidupan saya dan Bapak Ibu, termasuk kesehatan Bapak Ibu. Beberapa hari saya sempat belajar tentang makanan haram dan makanan halal. Kenapa toh? Kok ora untuk mangan makanan ini? Ternyata ada latar belakang nipun. Bangsa Israel punika wonten padang gurun, terus tidak boleh memakan setiap binatang atau daging yang ada di padang gurun. Untuk apa? Menjaga kesehatan nipun. Ternyata itu Tuhan sangat memperhatikan. Ada aturan-aturan yang dipakai dalam kitab bilangan. Tapi nggak nasib. Ternyata begitu luar biasa Tuhan menjaga kehidupan saya dan Bapak Ibu. Dia begitu setia. Dia memanggil kulolan Bapak Ibu dan persekutuan dengan Tuhan. Hari ini kita dipanggil bersama-sama. Tergantung bagaimana kulolan Bapak Ibu merespon. Ada orang-orang yang dipanggil Tuhan untuk mengambil bagian dalam setiap kehidupan pelayanan, dan Alkitab menyebutnya terpanggil. Dan lebih dari biasa lagi bahwa ada orang-orang yang dikhususkan secara khusus Tuhan membawanya untuk menjadi orang-orang pilihannya untuk melayani. Ada orang-orang yang dipakai Tuhan untuk melayani dengan talenta, dengan anugerah yang dimiliki. Gereja ini tidak akan bisa berjalan tanpa orang-orang yang dipanggil untuk melayani dengan kerendahan hati. Bukan rendah diri loh, rendah hati. Loh, aku iki ngene kok dikon melayani ngene. Tidak Bapak Ibu yang kinasih. Loh, saya dulu pernah cerita Bapak Ibu yang kinasih, waktu saya di Lentera, saya sempat protes. Saya S1 teologi kok nguras akuarium. Nggih. Pada saat itu saya protes. Tapi seiring berjalannya waktu saya sadar ini pembentukan Tuhan. Nggih. Pak Teguh tulung akuarium ning mburi dikuras. Kok diseni iwak ditukokke ning Guangsan ben delok anak-anak. Bayangke Bapak Ibu. Lo mikir yen, wah aku kok kon nguras akuarium ngresiki ngiseni tuku iwak blonjo. Saya itu, lo protes dalam hati. Tapi seiring berjalan waktu lo mikir, ini pembentukan Tuhan dari hal yang kecil Bapak Ibu. Perkara-perkara yang alit, Tuhan akan memberikan tanggung jawab yang luar biasa. Saya protes Bapak Ibu. Nggih. Saya itu. Saya bilang kinasih. Kadang saya dan Bapak Ibu Tuhan tempa dengan karakter seperti ini. Tuhan hadapkan dengan berbagai hal yang mungkin secara pribadi, oh itu ora tanggung jawabku.
Tapi kita dipanggil dalam persekutuan dengan anaknya, baik kita mengambil bagian dalam setiap pelayanan, dari setiap perkara, dari pelayanan apapun, apa yang bisa kita kerjakan, selagi kita bisa kerjakan, Bapak Ibu yang kinasih. Kita belajar. Ini saya belajar. Saya belajar dari almarhum hambanya di tempat ini juga. Nggih. Saya itu. Kadang nek eling kula Bapak Ibu nek dalu-dalu dijak nggo ceri njumuk peti dhewean wong loro gentenan sopiran. Saestu. Mampir teng Pasar Juwono, maem sego nang pojokan niku. Nganti mobil jarine duripke petine ketok kejaba. Lho Pak ngasta napa? Gambare peti Bapak Ibu jero. Saestu belajar tenan. Dan saya juga ingat belajar dari yang banyak, mesti nek eneng apa-apa tentang gereja, mesti ning gereja. Bapak Ibu mesti eling, saya belajar hamba-hamba Tuhan yang seperti itu. Belajar keteladanan iman Bapak Ibu yang dinasih. Nggih. Dan sampai hari ini. Ini para Tuhan, mari kita menjadi dipanggil bersekutu. Kita sudah dikasih jemaat Tuhan di tempat ini, gedung gereja yang luar biasa. Nggih. 2006, 2008, 2013, 2018 prosesnya garis besarnya diparingi gedung gereja seperti ini. Monggo kita rawat bersama-sama. Kita mengingat yang mengawali niku lho Bapak Ibu. Memang ngopeni ku wangel. Merawat itu susah, menjaga itu susah. Tapi kita bersama-sama. Monggo Bapak Ibu, kita dipanggil dalam persekutuan Tuhan, dalam waktu Tuhan memanggil kita, dikasih orang-orang yang terpanggil untuk mengambil pelayanan untuk jemaat Tuhan di tempat ini. Saya mau katakan menjadi orang Kristen, sebagai hamba Tuhan saya ingin sampaikan, menjadi orang Kristen bukan berada di area wilayah abu-abu. Boten, menjadi orang Kristen tidak harus di wilayah abu-abu, orang ireng, orang putih. Nang kedah jelas di wilayah yang jelas, yaitu terang dan gelap, putih atau hitam puniko. Aku jadi Kristen yang biasa-biasa ae. Rono ora rene ora, abu-abu. Tuhan akan juga melihat samar-samar kehidupan gesang kula. Tak berkati ora, tak pimpin ora. Hartosipun kados mekaten. Nanging menawi jelas terang dan gelap, putih dan hitam, Tuhan akan juga jelas memberkati setiap kehidupan kita. Berkat kesehatan bukan hanya untuk kita, anak-anak kita, suami kita, keluarga kita, mungkin kita tidak merasakan, tapi anak-anak kita masa depannya Tuhan jamin. Tuhan kinasih. Yang luar biasa, hidup dalam persekutuan pun Gusti, persekutuan pun Gusti. Tidak ada area wilayah abu-abu. Di zaman ini tidak ada wilayah abu-abu sebagai orang percaya. Hanya ada terang atau gelap, tidak ada wilayah di tengah-tengah. Bukan ada area abu-abu Bapak Ibu kinasih. Sudah tegas. Nggih. Kadang kalau secara pribadi kata mengatakan, Ibu Nelo kalau teng rumah sakit itu kadang iya kue bujumu pendeta nek ngomong ya ngono, kalau warai jawab. Dan nek masalah ngono ku ya rasa ngomong bojone pendeta apa kabeh ku urusan, semuanya harus melakukan firman Tuhan. Nggih, saestu. Semuanya, tidak harus istri hamba Tuhan, tidak harus istri majelis, semuanya sama di mata Tuhan. Napa mangke nek surga ana omah-omahe pendeta dhewe, omah-omahe majelis dhewe, tidak Bapak Ibu yang kinasih. Dan firman Tuhan dengan jelas, di sana hanya ada sukacita, tubuh kemuliaan, tidak ada rasa haus, lapar. Semuanya sama Bapak Ibu yang kinasih. Itu luar biasa. Oleh karena itu monggo kita sambil sarangan mau dipanggil Tuhan masuk dalam persekutuan dengan anaknya seperti firman Tuhan ini. Dan yang ketiga, kita harus memiliki persekutuan dengan anaknya, yaitu Yesus Kristus sebagai orang-orang percaya. Dan sebagai penutup saya ingin sampaikan sebuah ilustrasi Bapak Ibu. Dan ini pernah menjadi status story saya di WA, bahwa manusia dan buku kehidupan. Atau senipun kita tahu bahwa buku itu ada yang tebal, ada yang tipis. Dan yang halaman depan adalah, saya gambarkan adalah saat kita lahir, dan halaman belakang adalah saat kita dipanggil Tuhan. Saya tidak mempermasalahkan tebal atau tipisnya, tapi buku yang tipis adalah hari-hari kita yang sangat pendek.
hari-hari kita yang sangat pendek, atau hidup kita yang sedikit, dan yang bukunya tebal adalah Tuhan yang mempercayakan umur panjang dalam setiap kehidupannya sampai kandel. Yang terpenting bagaimana kita mengisi buku kita, bukan tebal tipisnya. Ada buku tipis tapi menarik, ada buku yang tebal tapi tidak menarik, ataupun sebaliknya. Monggo, saya dan Bapak Ibu pasamanipun Gusti, kita mengisi kehidupan kita, buku kehidupan kita, dengan sesuatu yang menarik atau yang tidak menarik. Jadi Bapak Ibu yang kinasih, adakah kesetiaan dalam buku kehidupan kita? Tuhan Yesus Kristus adalah teladan hidup kita. Yang terus pertanyaan, adakah kesetiaan dalam kehidupan buku kita? Apa kita akan katakan, situasional Pak Teguh, pas posisi ini kehidupan saya aman, nyaman, saya akan setia dengan Tuhan. Tapi kalau sedang dalam pergumulan hidup, ya lihat-lihat Pak Teguh. Tapi ngasih, kita tahu bahwa Allah kita adalah Allah yang cemburu, Allah yang tidak bisa kita duakan. Nah, itu sangat benar Bapak Ibu terkasih dalam Tuhan, dalam setiap kehidupan kita. Kesetiaan kepada Allah, kesetiaan dalam ibadah, kesetiaan dalam melayani Allah adalah kuasa yang akan Tuhan, ada kuasa yang Tuhan akan berikan kagem kesangkulolan Bapak Ibu, kehidupan saya dan Bapak Ibu. Tidak hanya setia dengan pasangan kita, tidak hanya setia dalam setiap pekerjaan kita sehari-hari. Tuhan inginkan kita memiliki kuasa kesetiaan itu genap dalam setiap kehidupan saya dan Bapak Ibu. Hampir 1,5 tahun Bapak Ibu yang kinasih, kadang saya merenung saya pribadi Bapak Ibu, rasanya abot kahanan seperti ini Bapak Ibu. Saya estu secara pribadi abot, lunga-lunga diwatesi. Setiap kegiatan kita dibatasi seperti ini. Kadang elo di rumah, ya kebun binatang, nah kok mikir kebun binatang, metu ke omah ya mikir Bapak Ibu yang kinasih. Harus ditinggal kadang mikir sapa sing ngomong kok mikir kebun binatang. Nggih. Kadang ngejak ke laut mikir Bapak Ibu yang kinasih, nggih. Kadang tantangan. Kadang saya berpikir, tapi ada satu hal yang Tuhan ingin sampaikan kepada saya dan Bapak Ibu, agar kita selalu ingat, agar kita tidak bersifat sok mandiri atau meskipun kita bisa berdiri sendiri, tapi kita bersifat kita tidak bisa mandiri tanpa Tuhan, karena hanya Tuhan yang menjangkau hidup saya dan Bapak Ibu. Situasi kondisi ini kadang membuat saya khawatir. Hari ini dapat berita Ibu Pendeta Pak Yohanes Karyadi kabundut. Kita berpikir dengan mudah, banyak hamba Tuhan dipanggil Tuhan. Situasi dan kondisi saat ini, apa kurang dekat dengan Tuhan menawi dipun sambung kali iman Bapak Ibu yang kinasih? Dekat, tapi Tuhan punya rancangan yang baik. Kagem kesangkulan, mari jemaat Tuhan di tempat ini kita bersama-sama memiliki kesetiaan kepada Tuhan. Hati kita sedang diuji untuk kebaikan saya dan Bapak Ibu sebagai jemaat Tuhan di tempat ini. Jadilah warga jemaat, jadilah jemaat Tuhan yang semakin bertumbuh dan semakin mengenal Tuhan dalam setiap kehidupan kita bersama-sama. Saling mendoakan, saling menguatkan, saling mengingatkan. Kalau ada kalau saya salah juga diingatkan. Kalau ada jemaat yang mungkin kurang benar juga harus diingatkan. Karena ini kita bisa berjalan bersama-sama di dalam Tuhan, dan Tuhan akan memberkati saya dan Bapak Ibu dan jemaat Tuhan semuanya. Haleluya, amin. Bapak Ibu saudara dalam Tuhan, biarlah firman Tuhan ini menjadi kekuatan dalam setiap kehidupan kita, bahwa saat kita setia kepada Tuhan, Tuhan memberikan kuasa kesetiaan, Tuhan memberikan meneguhkan hidup kita, Tuhan memberikan hidup kita yang tidak bercacat, dan Tuhan memanggil kita dalam persekutuannya. Untuk merespon firman Tuhan, sebelum saya tutup dengan doa, kita pujikan pujian di hadirat-Mu.
kehadiran-Mu Tuhan. Kita pujikan pujian ini, kita rasakan kebaikan Tuhan dalam setiap kehidupan kita. Kita tidak tahu apa rancangan Tuhan dalam setiap kehidupan kita, tapi yang kita tahu, kita mengamini ya dan amin janji-janji Tuhan. Kita pujikan pujian ini dengan sungguh-sungguh Bapak Ibu, karena jalan Tuhan yang terbaik buat hidup kita. Jalan-Mu tak terselami. Jalan-Mu tak terselami oleh setiap hati kami, oleh setiap hati kami. Namun satu hal ku percaya, namun satu hal ku percaya, ada rencana yang indah, ada rencana yang indah. Tiada terduga kasih-Mu, tiada terduga kasih-Mu, heran dan besar bagiku, heran dan besar bagiku. Arti kehadiran-Mu selalu, arti kehadiran-Mu selalu nyata di dalam hidupku, nyata di dalam hidupku. Penyertaan-Mu sempurna, penyertaan-Mu sempurna, rancangan-Mu penuh damai, aman dan sejahtera. Walau di tengah badai, inginku selalu bersama, rasakan keindahan hati kehadiran-Mu Tuhan. Kita pujikan pujian ini Bapak Ibu sekali lagi. Kita mau merasakan kebaikan Tuhan. Rancangan Tuhan begitu baik untuk hidup saya dan Bapak Ibu. Tuhan selalu ada, Tuhan selalu menolong, Tuhan selalu campur tangan. Jalan-Mu tak terselami, jalan-Mu tak terselami. Haleluya Bapa. Oleh setiap hati kami, namun satu hal ku percaya, ada rencana yang indah, ada rencana yang indah. Tiada terduga kasih-Mu, tiada terduga kasih-Mu, heran dan besar bagiku, heran dan besar bagiku. Arti kehadiran-Mu selalu, arti kehadiran-Mu selalu nyata di dalam hidupku, nyata di dalam hidupku. Penyertaan-Mu sempurna, penyertaan-Mu sempurna, rancangan-Mu penuh damai, walau di tengah badai, inginku selalu bersama, rasakan keindahan hati
mau berdoa. Kita mau kembalikan segala kemuliaan kemakmuran ke dalam tangan Tuhan. Mari kita berdoa. Kami mengucap syukur Tuhan untuk firman-Mu pagi hari ini. Kami boleh belajar tentang kesetiaan. Biarlah kuasa kesetiaan itu genap dalam setiap kehidupan kami. Karena kami punya Allah yang meneguhkan kami. Kami punya Allah yang menyempurnakan kami. Dan kami punya Allah yang memanggil kami untuk masuk dalam persekutuannya. Kami serahkan pribadi lepas pribadi jemaat Tuhan di GDC Pati Timur dan kelompok Kalimulyo ke dalam tangan-Mu. Tuhan boleh berkati, Tuhan boleh jangkau, Tuhan lindungi. Tidak ada sakit penyakit, virus yang menempel, Tuhan berikan kesehatan, Tuhan pulihkan. Karena kami percaya saat kami mengandalkan Tuhan dan berserah dan menyerahkan setiap kehidupan kami, Tuhan akan turut campur tangan. Kehidupan kami selanjutnya bersama jemaat Tuhan kami serahkan dalam tangan-Mu. Haleluya, amin. Bapak Ibu saudara terkasih dalam Tuhan, monggo kita sami sesarengan mau sahadat kali welas inggih punika pangaken pitados rasuli. Setunggal kawula pitados dhateng arah Sang Rama ingkang Maha Kuwasa ingkang nitaken langit kaliyan bumi kalih. Inggih pitados dhateng Yesus Kristus ingkang putra ingkang anting Gusti kawula. 3 ingkang kabudhaken dening Roh Suci miyos saking prawan Maryam. Sekawan ingkang nandhang sangsara nalika jumenipun Pontius Pilatus kasalib nglampahi seda ajeng kasaraken tumedak dhateng teleng palimengan gangsal. Ing tigang dinunung malih saking antasipun tiyang pejah 6 ajeng sumengko dhateng ing swarga pinarak wonten ing pun Allah Sang Rama ingkang Maha Kuwasa. 7 saking riku nggih badhe rawuhipun ngadili tiyang ingkang gesang kaliyan ingkang pejah. 8 kalau pitados dhateng Roh Suci. 9 kalau pitados wontenipun pasamuan Kristen setunggal ingkang suci sata wadin inggih patunggalipun para suci sedasa purapa dene pangapunten dosa 11 tanginipun raga 12 sarta pisan langkung. Amin. Semoga Bapak Ibu ingkang kinasih kita sami sesarengan lajengaken pangibadah punika kita memuji Gusti, kita repayaken kidung pasamuan Jawi nomor 150 gangsal padha setunggal lan 3. Aku tan nate mangerti tan nate mangerti. Aku tan nate mangerti kapan kesok cilaka mong tansah sremring Gusti Yesus Marta Satya mantap percaya ing ati manut lan sabdaya tinuntun mungkin janji sempurnan swarga. Nomor 3 uripku ing panggrahe Gusti tan ana panggrahe liya. Uripku ing panggrahe Gusti tan ana lan rezeki ing senugra
Wiwitan wedi mung kecokan pinangyo. Bapak Ibu saha pasamuanipun Gusti, sumangga kita sami pungkasi pangibadah ing wanci enjang punika kanthi nampi berkahnipun Gusti. Sak sampunipun kita nampi berkahnipun Gusti, kita pujiaken Kidung Pasamuan Jawi Tentrem Raharja ping kalih. Sumangga kita siapaken manah kita. Bapak Ibu saha sedherek ingkang kinasih pasamuanipun Gusti, kasempatan ingkang endah, wekdal ingkang endah Gusti sampun berkahi gesang kula lan Bapak Ibu kanthi berkah-berkahnipun Gusti. Sumangga kita bikak manah kita nampi berkahnipun Gusti. Siramanipun Gusti lan sipun Allah, tuwin patunggilanipun Roh Suci wonten ing para Bapak Ibu pasamuan sedaya. Haleluya. Amin.